Okutongozaho oku kwizireho bwanyima ya sizoni y'omupiira ogwa Bungyereza na Buraaya ahabw'omwaka ogw'enkumiibiri abiri n'ena 2025 kutandika wiiki ehweire. Sizoni twashazireho aba GoTv omwaka gw'okureeba emipiira aha mutwaro 11 gwa package twagishazire twagiteeka aha mitwaro ekirikutuma omuntu atagura ka GoTv ke akateeka omu kana ka antenna aha mitwaro nka mukaaga yonka akateekaho obushuru akatandika kugura omupiira okugura ebiri omu kaniki so kiri ahari itwe kwonka twizire kubeereka nti nitubaasa kushuumya ebintu ebi murikuteekateeka ebintu ebi murikwenda ebiri ahaiguru tukabireeta ahansi. Ogu naagira ngu n'ebishare bya decoders zaabo babishazire. Yaahamiza abantu ngu betebeekaniise okureeba ngu abantu tibaateganisibwa kishushani okuguma nikiburabura. Commitment yaitu aha GoTv, tituza kuheereza GoTv ahatari signal, nituza kugikuha hariho signal. Enkora yaitu neeha? Twakureetera GoTv omuka ninga shi DSTV, nityakurugaho oine ekishushani. Notyakubanza oreebe tutakarugire kugira ngu obe wakonfaminga signal kandi obe wakonfaminga strength ninga shi yaaba neebaasa kureeba na payment ahu ori. Aba bayetoorera etauni ya Mbarara kandi nibaija kugumizamu omu byanga bitari bimwe na bimwe okutongozaho emipiira egi. Omu makuru agandi, rdc wa Bushenyi, Robert Atuhairwe asiimire aba Kyamuhunga People's Sacco abariyo nibetegurira okujaguza emyaka 25 kwiha batandika bwanyima y'okushanga ngu bahwereire abantu baingi okurwanisa obworo. Aba batebeekaniise empaka z'okwiruka eizooba rya nyomabazyo. Twakubona nk'omugisha gw'abasaho ba Komboni mukaija mukatugambiraho omugasho gw'okukora exercises, noshanga ngu noba nobinga endwara nyamwingi nk'ezo ezi bakweta non communicable diseases zoona noba waziteeka aha rubaju. N'eby'okuraguza za shukaari, za pressure biiha byona noshanga ngu noba obibingire kare. Omu mahanga agandi nizo zombekire economies. Nambwenu Uganda ku mukuhurira president nabagira ngu mwena muze omu SACCOs nikimanyisa okukora hamwe akasente aku oine na bataahi baawe mukakagaita mukakora kihango mukakikozesa omu by'obuhingi nana omu bizinesi omu bwire bukye oshanga mwagaigara kandi eki nikikwata n'aba PDM. Kurabira omu kubaheereza abantu looni, omu kubabiikira esente tukabateeramu amagoba, omu kubaha za looni bakeetunguura, abahingi, abashuubuzi, tukwatsire abantu baingi munonga. Nambwenu turiyo nituza kutandika kukora save y'okureeba ekituhindwire aha mbeera z'abantu omu myaka 25 egi. Save egi nituteekateeka ngu twaza kuheza omwaka egi neija kuba yaahwire. Omu kwiruka oku, bamwe betoreire okuruga Kizinda kuza Ishaka, abandi bahika St Kagwa otaireho n'abandi abaruga Kizinda mpaka Bushenyi omu tauni ahi Masiko Hassan yabasinga kandi rdc yashaba Sacco ezindi okwegyera ahari CAPS nabo bakahwera abantu kutari kubiba. Ninsiima CAPS oru runaku ahabw'okuba nkaba ntuura ndweteguriire kwiruka kandi n'ekindi naanye mbaire niinyenda kuba omumemba ahabwa CAPS. Ahabw'okuba egi saako neemanywa munonga nk'erikukirayo kukora gye omuri Bushenyi Greater otaireho na Ibanda nabo baineyo branches na Ntungamo na n'ahandi. So CAPS nitubatabarutsya ahabw'okuhitsya emyaka 25 kandi omu baamemba banyu abu mwine baingi harimu na His Excellency the President. Abagurusi, abakaikuru, amashomero boona baayetaba omu kwiruka oku. Omukoro ogu ogw'okuzaguza Silver Jubilee ninga emyaka 25 ei tumazire, omukoro ogu nituza kuguzaguza Orwamukaaga orukwija orw'ebiro 24 kandi omugyenyi mukuru ou twetsire nawe ni memba waitu n'ow'ekitiinisa Purezidenti Museveni, Purezidenti wa Uganda. Ahabwa TV West Adolf Ayoreka na Sheikh Abdulatif.